Tá sé táhachtach go mé áit aibre bha ag duine bit gobar agus tá sé táhachtach go mé áit áisiúil agus áit nuaimseach ag bobbal le héachtarsteach agus lautlíní mar Gardaí agus go mu an seirbhí swaachar ar fáil testin na seirbhí sí bhain héin le seirbhí swaachar ar fáil gointe le. Faoi lár na huaire tá muid tímo go stáisiún nó Gardaí in Spidéal. Sé stáisiún nó aimsir tátóí náit an cíine bhíán ar a heall tucaí agus le chunadé tú sé seo seirbhí smór gon cheantar agus an phobal hartteo agus chuidir se go mórlaí mar Gardaí seirbhí swaachar ar fáil gointe le háit. Áit se go hálainn tá muid brasáasta bheith leis sa Spidéal tír tráháin is mór mé héin. Tá an foidigní be héin go hálainn agus a chorúd beáin chuile áisina tá muid brasáasta. Híh chuneolach chuide hín foidigna bhíán bhí se cín ráscóir bliain agus bhí heall tucaí, bhí sé náma arú an scoilthórt agus bhí sé nám oscráidú dhéanana rudaí agus bhhar chu donna sa bhíon an seanairig na bhíán bheirt an réaltas agus an eagracht an Garda Síochána agus foidigh nó dhéanana lu. Tá an Commissioner Drew Harris agus an tAire Helen McEntee agus fuireann an Garda Síochána agus Gardaí atá éirí sa post freisin, tá sé lugteach le chéann seaniuh agus bé sé a caint agus déanana Oscailt oifigiúil ar an stáisiún agus tá muinte na háite freisin a chuireach go bhíocht an seaniuh agus tá muid bra sásta go tían tíoch freisin. Tá ásáirb agus tá sé de bródúil gúil muid a leis, gúil stáisiún tre agus Spidéal agus gúil muid a leis a Spidéal a ríist agus tá sé anéach go dtímuid tá muid an seirbhí se chuir ar fáilgób agus an háisna le go aine tronis. Tá an seirbhí bút go bhhaine tá Gaeilge go mór a gceist agus tá tú lánach go maith agus is áit gnócha in Spidéal freisin go speisialta le rinne tAire agus tá muid teagsteach díon tám ceart go bbliain le bhainteáine agus bu a ddíor fomit láán le hí. Ag déanana le be muid cinnte go mé seirbhí Gardaí seo mai bhfuil foidigh na mar seo tócaí agus mar de túair sé blianta fada seirbhí scuincheantar. So ar bhealach go leor cinnte go mé Gardaí sa gceantar seo sé stáisiún Spidéal an chéad stáisiún ó ghaile níos sé chéad stáisiún isteach a gceantar na Gaeltacht agus ábhí sin tá sé go dtéas scuinte cheantar go bheic sé bhfuil foidigh an nóáin go scúil go mbeidh seirbhí le fáil más sa dáchaig.